Kasei thu a la chon louva, ibola Pakai, Pakai neitiu ham. Matthew bung 7 na ve kit u hitin. Matthew bung 7 chang 21 na pat na 23 kan sim ding ahi. Pakai, Pakai eiti chan chu vangam lut ding ahipoi. Koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Chang 22. Hini chule mi tamtah in kajah a, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei lou ham? Chule nangma mina thilha kanodoh lou ham? Chule nangma mina bolmo kidang kabol lou ham, tia asei ding u ahi. Chang 23. Hiteng chule keiman amaho chu phongtah a kaseipeh a, keiman nangho imatih chan in kahe khapouve. Vo chonset bolte ho, kakoma konin chemang un kati ding ahi. Chulai Bible chang teni hi Christian te ahilouva, ahilou Pathen chate khat hina gel dinga khohtah khat chu ahi. Vannoi leiset a hin tu hin, eiho Kuki society, Kuki te ho lah a ivet na hile, 99% sanga tamjo, 100 aphah na dinga hi point khat seh seh vat hinkho, Christian hinkho chu mang hita. Ibonchauvin Pakai, Pakai itiuve. Ibonchauvin Christian kahi itiuve. Ahivangin Pathen in ipi asei dem ti hi ilungthim a igel ji teng le geldan jat chom chom a kinei ji ahi. Hiche tobanga chu Pakai Jesu Christa nikho laiya jong hougut tah a hinkho neimang, Pathen gingtah dan a hinkho neimang, hou phutdoh loi lai utna neipang, ahilouleh houdan thu chingtup tah a neipang ho loi kihouna Bible chang hi bou ahi. Hilaiya kahin seidoh Bible chang. Koi ho ham? Pharisee ho le dan thusun ho koma hiche thuchang hi kisei ahi. Achuti le Pharisee ho chu koi tobang ham? Dan thu ngah a tuh ma pang ho loi ahi. Administration tuh loi a pang ahiuvin ahi. Kivaihomna a pang loi ahiuvin ahi. Ipi tia le chulai a Pakai Jesu Christa in hitia hi thu asei ahi tadem ti hi tu jingkah a phatah a igel diu dei um. Tun jong Pakai ti hi ibonchauvin isei thei tauve. Pathen koma jong ibonchauvin itao thei tauve. Ahivanga Jesu Christa ahung penna dinga hi, apenna thei ding mi chu ihiu hinam, alhunna thei ding mi chu ihiu hinam, ti hi akam uvin Pakai, Pakai atiuvin, alung u la keiya kona gamla tah ahi ati pa hi gel ding ahi. Pathen in kama sanga chu lungthim chu adei joh ahi ti hi hilai kicheh tah in akimun, hougut akisauvin, asei thu a chon lou, akam uva avahchoi uva, alungthim u apeh lou jeh uva hiche thu hi Pakai Jesu Christa in asei ahi, ti hi tu jingkah in khatna in amasapen pen in geldoh u hite. Kasei thu a la chon louva ibola Pakai, Pakai neiti u ham? Asei chu ipi ham? Iti chon ding ham? Ajeh chu Matthew bung 15 chang 7 a pat a 9 sung ivet na ahile, akam uvin keima eijabol un, alung u la keiya konin gamla tah ahi. Akam uva keima eijabol uvin, alungthim u la keiya konin gamla tah ahi ti chu. Ajeh chu ikam a isei vanga chu mihem lungthim koiman kimu lou ahi. Ikam a isah vanga chu mihem lungthim koiman kimu lou ahi. Jesun vang amui, amu jeh chun alungthim u chu keiya konin gamla tah ahi ti chu aseidoh pi chu. Tunia hi Jesu a dinga nai nahi nam? Jesu a dinga chu kinai tah a naum hinam ti pa hi igel diu ahi. Hia chu akam uvin keima eijabol un, alung u la keiya konin gamla tah ahi. Hibang chun eihon jong, ikam uvin Pakai, Pakai itiuvin hinlah, ama deijin ichon ji pouve. Ama deiya ichon u hinam? Ama deiya hinkho iman u hinam? Tunia hi, naheng nakom nangailut ding ahi, nangailut nam? Naheng nakom toh nakicham ding ahi, ikicham nauvam? Naheng nakom toh chamdel a hinkho naman ding ahi, chamdel a hinkho iman nauvam? Hiche hi gel ding khohtah khat ahi. Jesu Christa hung penna dinga kigotna loupi tah khat chu ahi nai. Pakai, Pakai itiuvin hinlah ama chu thutah le lhagao a ihou hinam, ti chu kingaito ngai jin. Thutah a ihou hinam, lhagao a ihou hinam, hichu igel uva ahile, nanga dinga chu Jesu Christa peng teitei ding ahi nai. Ihou u jong hi mohseh ahi ding ham, ti hi kigel u ngai jin ahi. A point nina a chu, Pathen in, Pathen ihenauvin, Pathen bangin ivahchoi pouve. Na. Pathen chu ihenauvin, Pathen ahina bangin ivahchoi pouve. Rom bung 1 chang 21 chu ive leu chun kimu ahi. Eiho hin, Pathen chu iheuve. Pathen aume ti iheuve. Ahivanga chu, ahina banga ivahchoi u hinam? Amavang, vantil te ho vang chun, Pathen chu aheuvin, ahina bangin avahchoi uve. Chungnungpen a Pathen loupi hen tin vahchoi lan, avahchoi uvin, athangvah uvin ahi. Akona chu vangam ilut diu ahin, eiho hi ibola Christian hiu ham, vangam lut ding deina jal a Christian hiu chu. Ahile vangam lut ding deina jal a Christian hiuva ahile, Pathen lunglam bolpa hinkho chu hi diu, Pathen deiya hinkho mangpa chu hi diu. Koi hijongle vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi, ati. Ipi ham alunglam chu? Gel angai jin. Ichon ding dan u eiseipeh uvin, ipao ding dan u eiseipeh uvin, ihin ding dan u eiseipeh uvin, ium ding dan jouse u seisoh kit ahi. Hitia ihin nau pa chu vana um ipau lunglam chu ahi. A point nina lut u hitin kasei nom chu, Pakai, Pakai eiti chan chu koima, eiti chan chu koima vangam lut ding ahipoi ti chu. Pakai, Pakai eiti chan chu koima vangam lut ding ahipoi. Ahenga lutna dinga chu ipi ngai ham? Pakai, Pakai mo ti sanga chu, ahenga lutna, athusei ngai joh chu vangam lutna joh ahi. Ama thusei ngai pa joh hi vangam lutna ahi. Tunia hi Jesun ipi asei em? Pathen in ipi asei em? Hiche ama thusei ngai joh pa chu vangam lutna ding ahi. Ama tahsanna jui ho bou lut ding ahi. Koi chu? Jesu Christa tahsanna jui ho bou chu vangam lut ding ahi. Chule Pa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Akhon ni geiya thohlhum pa chu lut ding ahi. Tunia hi nalungthim in gah gel leu chun, January tarik 1 nia patna chu Pakai a dinga itobang bang hinkho naman a, Pakai a dinga itobang bang hinkho nathoh a, nangma personal a dinga jong chu nahinkho thoh gentheina le lunggimna le dana gentheina jat chom chom ichan gei nathoh am? Hoitah in gel leu hen. Mihem hina personal a dinga jong chu thohhat kiti hi galjona ahi. Nathohhatna ahile jona nachan ding ahi. Christa a dinga nathohhatna ahile Christa galjona nachan ding ahi. Chutia chu nangman hinkho naman a, tunia hi hiche lai dinmun nahung lhung ham? Ti hi kigel ngai ahi. Hijeh a chu igel a hi, Christian hinkho, Pathen cha hina hinkho hi, Psalm number 15 chang 22 a chu ivet na ahile, Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kilhaina sanga phajo ahin, kangcha a thusei ngaipeh hi kelngoi chal thao sanga deium jo ahi. Kangchah thusei ngai ahi ti chu. Ahile, Pathen bon kimu khalou vaite thu kasei kangai ding. Jesu bon kimu khalou vaite thusei kangai ding. Isei thei u ahi. Ahivanga Pathen in anganse leiset a aumin, Pathen lhacha ho aumin, nu le pa aumin, kiloikhomna sunga lamkai ho aumin, chuho jouse chu Pathen in alamdol, alamdol a anganse chu. Alamdol, alamdol a kinganse ho chu, athu nangai a le Pathen thu ngai nahi. Hiche kisei ho chu najui a le Pathen thu jui nahi. Hiche a chu nachon a le Pathen thu a chon nahi. Hia chu, kinel bau tam, kam tam kiti ho Pathen in adei pon. Pharisai ho chu thu akiseidoh chan in akam. Saddukai ho akichihsah uvin, hetthei dingin. Greek ho chun achihna uva Pathen ahol uva la lhohbou kimansah uvin. Juda ho chun danthu a Pathen ahol uva ahile cross a Pakai Jesu Christa akhatbeh uve ti hi akimu ahi. Hia chu athu ngai a, asei ngai a, hinkho man kiti hi Pathen in adeipi ahi. Cross a kikhai teni chu, khatpa akam tamin, khatpan eini ichan ding lom chang ahi e. Achaina in Jesu nagam nalhun tengle neihe jingin atia. Pakai Jesu Christa in, koi le keima eitahsan a, kanung eijui a, kasei ngai ho jouse chun, vangam alo ding ahi ti chu. Hiche sei ngai a, chonsetna kiseh a, Pakai Jesu Christa thu a nungpa chun, vangam alo tai ti mu uvin ahi, Pathen thangvah.